Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini iṭewlen. Bɣiɣ kan ad wen-id-fkeɣ tteswira akka n temdint n Tizi Wezzu di tṣebḥit akini, wass n 27 décembre 2020, u bɣiɣ ad d-fkeɣ kra n yisallen akka écrit, akka tettwalim dihina. U diɣenni, bɣiɣ ad sellmeɣ kan fell-awen akkit, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid yettilin yid-neɣ imi ara nexdem srid, ad wen-iniɣ ṣṣbeḥ amerbuḥ, ass-akini, donc, wass n 27 décembre, d ass n lḥedd, bla ccek, wid yettɛicen i tmura n berra, ass-agi d ass tɣimit deg uxxam, xaṭer tura le confinement. Donc, d ass n rraḥa, d ass n usteɛfu, bac i d-iteddun neɣ i ddurt i d-iteddun. Donc, d acu ad d-nini ass-akini, bien sûr, ayen akk ara d-yerren lwelha n wid iḥemmlen addal, surtout la JSK. Ass-akini, la JSK ad turar di Biskra. Ad confirmer, ncallah, belli tuɣal-d. Ad telɛeb ɣef saɛtin d uzgen. Timlilit ad d-tɛeddi srid di tilivizyu n tmaziɣt, tin umi qqaren TV4. Voilà, neḍmeɛ la JSK ad d-tawi ayennat, agemmuḍ lɛali neɣ un bon résultat dihina, di Biskra. Biskra iwumi qqaren tawwurt n ṣṣeḥra. Voilà, donc, acu ad d-nini kan diɣenni, timlilit akini, ad confirmer, ncallah, la JSK. Ma tconfirmi-d, dɣa d ayen yessefraḥen les supporters, u ad tṣubb la tension yellan ɣef la direction, surtout. Akken teẓram, akken ulac les résultats, akken diɣenni yella-d ubeddel imyuraren, ubeddel isleɣmayen, ayakini yeǧǧa imsebɣiyen neɣ les supporters ḍelben même i la direction akini bac ad truḥ, xaṭer ɛla ḥsab-nsen nutni qqaren ayakini ur yelha ara, abeddel akini akkit, la gestion diri-tt akkagi, akkagi ur d-tuɣal ara la JSK ar umkan-is. Neḍmeɛ tura ad thenni la JSK, ad tkemmel, ad terbeḥ, bac akini ur d-ttinin ara iɣeblan akini. Akken ad d-tuɣal, akka ad d-tuɣal, akka twalam CRB d Lmuludya n Lezzayer, uɣalent-d mliḥ. Tettwalim les résultats-nsent di la Coupe d'Afrique. Tettwalim les résultats, twalam iḍelli, CRB terbeḥ, mačči terbeḥ kan, ya, kan qqaren l'art et la manière. Voilà, terbeḥ, mačči terbeḥ kan i ukellex, turar diɣenni. Urar n CRB iḍelli ifaz s waṭas, surtout i l'attaque, i l'attaque, d'ailleurs, akkenni i rebḥen la JSK dakini, mi twalam Gor Mahia tewwi setta yiswiyen deg uɛrur-is. D taceggart deg yiswiyen, d ayen yessefraḥen les supporters n CRB. Wayakini i nettwali, i neḍmeɛ ula d nekkni, la JSK ad tili akkenni, ad d-tuɣal, ad tili akkenni, ad turar akkenni. Teẓram wi d-yewwin les buts, Sayoud kan s yiman-is yewwi-d tlata. Sayoud yewwi-d di dqiqa tis 7, di dqiqa tis 20, u di dqiqa tis 52. Voilà, u yernu Sayoud akkenni yelɛeb di l'USMA waqila, hein? Yella i l'USMA. Mi i CRB yufrar-d mliḥ. Yewwi diɣen Belleḥwel di dqiqa tis 12, Ṭabti di dqiqa tis 43, u Ngombo di dqiqa tis 67. Tezmer CRB ad terbeḥ kter n wayakini, ad d-tawi agemmuḍ kter n waya, 8 neɣ 9, comme rien, amer ur ratin ara kra les occasions, les joueurs-nsen. Donc, mi ara twaliḍ tarbaɛt akka am takini, tessefraḥ. Tessefraḥ, ur yezmir ara ad d-yili, ad d-iger nnefs n supporter-nsen. Dayen, trebbeḥ, dayen, xlaṣ, ulac lehḍra. Ulac lehḍra. Donc, ad d-nini kan ula nekkni neḍmeɛ la JSK ad taẓ ɣer zdat, ad terbeḥ, ad terbeḥ akka i rebḥent trebbuyaɛ-akini, Lmuludya n Lezzayer. Teẓram wid nettat terbeḥ avec un large score. Voilà, CRB akkagi confirmé, normalement, c'est une bonne chose. JSK nettat, xas terbeḥ-d dinna, di, amek i s-qqaren, di Niger. Neḍmeɛ, mi ara d-ruḥen ar dakini, terbaɛt n Niger-nni, la gendarmerie n Niger, ad terbeḥ ula d nettat avec un large score. Voilà. Gar-aneɣ kra n tegnatin, ad wen-id-awiɣ la revue de presse, ma tebɣam ad d-teqqimem, umbeɛd nefteḥ-d le Viber, ma tebɣam ad d-tekkim. Ma d tura, ad wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nuɣal taswiɛt akka, ad s-nini ɣef 9:30, 9:30, timlilit yid-wen s yiwen srid ara d-nawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.